Pencampwriaeth y Beef ifanc. Llynedd fe gipiodd yr heffrod y Goron Drifflig. Yes! Cymru! Os nad hwn i'n neud ar y cair rygbi, boys. O'ch chi sioe lan elwedd, me gewch chi y canlyniad ych chi licio weld. A'r Cymru sydd wedi mynd â hi ers 5 mlynedd. Dyma fo, Bowen a Bowen. Yr ail flwyddyn yn ôl. Da! Wedi chael ei. Yr hen Jim. Wedi hen i chi. Cofe, yr heffer. A da iawn Cymru. Yr hen Gymru yma, sy'n mwyn lle roich nhw yn y byd am eglodol. A nhw'n siŵr ddod i'r gwyneb yr wrth. Ond fedar y Cymru ddal i gafal eto leni. Wel, mae'r foment fawr wedi cyrraedd yma yn adran y gwartheg yn osbarth y Beef ifanc, achos mae'r heffer yn mynd ben yn erbyn y bystach. A wy'n cael cwmni tri campus a gweud y lleia. Denley Jenkins nôl yn gwmni. Croeso nôl, Denley. Diolch yn fawr. A Berwyn ac Elin Hughes yn gwmni fi o hyd. I ni wedi cyrraedd y foment fawr nawr, Berwyn? Ydyn, bystach a heffer debyg iawn i gilydd. Da ni fel coch reit siowi, gywir iawn. A'r effer o Gymru sydd wedi cael ei. O, Sir Fôn, Denley. Sir Fôn, very good. Da iawn wir. Wel, am foment, brif wobr yn y Beef ifanc yn aros yng Nghymru, Elin? Ydy, neis iawn, a mae'n heffer dda iawn, mae'n very sweet a correct, mae'n heffer lyflu. Fi oedd Luke Bowen ddim yn hir fyna? Na, oedd e'n gwybod beth oedd y moyn. Wedi gweld i o'r blaen, Denley oedd e'n gwybod o'n meddwl os ydi mewn yn y clasys y bore yma fyna bod hwnna'n berig i mynd i fod trwy dide. Ond o'r teg na, mae'n heffer dda yma nhw. Beth sy'n mor arbennig am hon, Berwyn? Mae jyst mor stylish, mor balanced, mae mor hir, stiwel i ffenni mor smart. Mae'n balanced iawn, cwarteri ôl na, cario lawr nelldiol. A mae coesau da iddyn, os e, i fod yn deg iddi. A'r wobr gyntaf yn hyn yn coroni blwyddyn anhygoel i Llyr Hughes, Pablo Limos Ansar, teulu fyna yn Sir Fôn. Wedi cael arwerthiannau llwyddiannus gyda'r teirw, wedi cael ffeiriau llwyddiannus a nawr wedi mynd â adran y Beef ifanc fan hyn yn y ffeiria. Y brif bencampwriaeth. Wedi wneud y ddan nawr o'r teg. Dim lot allu dweud bod nhw wedi cael blwyddyn fel yna? Nag os, o'r teg. Ond pwy fydd yn mynd ar gil wobr nawr? Dyma'r cwestiwn mawr. A Luke Bowen yn pwyso a mesur? Yr un ddi sydd wedi cael ei. Yr un ddi wedi mynd â hi. I'r Alban ag et y Berwyn? I'r Alban, mae hwnna'n effer smart iawn. Yn dilyn yr effer gyntaf i'r ale. A ddwy wannol liw, maen nhw jyst yr un teip sy'n nhw sy'n edrych i bort liw yn ydy. A yr un yw'r drefn, Eleni to felly, yn yr adran yma, adran y Beef ifanc. Elin fel yr unig ferch sydd yma yn y pwynt sylwebu fel petai. Heffrod wedi mynd â hi 11 allan o'r 15 tro diwetha erbyn hyn yn y ffeiriau'n adran y Beef ifanc. Yr heffrod sydd ar frig y tabl to. Ie, yr girl power fel maen nhw'n gweud yn y fe. Ti'n hollol iawn, Elin. Ti'n hollol iawn. Ond llong gorchiadau mor iawn. Robin Roberts fyna'n arddangos ar ran Llyr Hughes a'r teulu ac yn gwneud gwaith arbennig. Mae'n arddangoswr arbennig iawn yn dangos yr heffrod a cael y gorau mas o'n nhw. A dyma ni'n gweld Llyr yn dod fewn atyn nhw. Llyr Hughes, cofe fyna. Drychwch arnyn nhw, drychwch. Falch iawn. Yn cofleidio moment arbennig iawn i nhw fel teulu. A lot o waith a lot o studio mynd i brido'r gwartheg sioe yma. Maen nhw wedi gwneud yn dda chwarae teg nhw, a ni fel arbennig. Llong gwarchiadau mowr iawn unwaith eto iddyn nhw. Fydda nhw'n mynd ôl i Sir Fôn yn fodlon ac yn hapus iawn i byd. Wel, Robin, llong gwarchiadau mowr iawn. Wyt ti wedi cael gwerth bob ceiniog ni? Mae Llyr fan hyn, wyt ti Llyr neu yma, wedi cael gwerth bob ceiniog allan o'n ti'n tra cadw rheolaeth ar on? Gobeithio miffan o bonus hyn oedd e. Wyt ti'n gwneud gwaith arbennig o'i arddangos i? Siwr deimlad yw i? O, mae'n deimlad braf. Hyd oes yna ni fel i fi neu rwy'n arall, mae'n deimlad braf, de. Ac oedd y pleser ar boddhad i weld pan ges ti'r canlyniad. Ti fel hyn? Wel, mae'n miffan o pleser. Da chi'n y sioe fwyaf yn y wlad ac yn curo, dyna'r peth fwyaf. Llyr Hughes y perchenog am flwyddyn wyt ti wedi gael boi. So, diolch yn fawr da, da ni'n lwcus iawn, a Robin wedi gwneud job wych eto heddiw efo heffar reit siarp, ond dwi'n meddwl gwneud job dda eto. Beth sy'n neud hon mor special? Mae'n just yn siowi dydi, a mae'n correct, mae'n siarp neis yn ni. A di gwybod, mae'n siwtio'r judge i'w coch, ond mae'n licio gwerthau coch. Ond rwy'n cael lwc weithiau.
Gawn ni'r gwmni dines ymlaen ar gyfer y pencampwriaethau. Llongyfarchiadau mowr i ti a'r tîm i gyd. Mae y waith tîm Diolch yn fawr iawn, Ifan. ac i chi wneud gwaith arbennig. Cewch chi gael eich lluniau a pawb eisiau chi. Da iawn chi. Diolch yn fawr iawn ti. Gwych. Championship